Remna Siamtu Benjamina Israel namthla tu bulpui pathum Abrahama Isakale Zakopate zinga Zakopa hifanga ber ani nupui panile mei pani lakatangin fapa som panile fanu pakhat ani afapa som pani zinga som pakhat hi padan aram rama haran kho apiang anni anaw pang ber achanchin kan soitur hi anram pana na holain kong lakapiang ani Zakopa chu apu labanate khuwa harana online pathianin ipian naram ipa terawa kirle toro ko ompui zelang che aronti Zakopa chu nupui pani le mei pani fapa som pakhat le fanu pakhat ba ka ran rol tam tak ani awang in ram hlata ka ho chu ahupur omdu ngotang ma se pathian ompui zel don awang in changse bangborin kanan rampanin an chuakta ani konglaka har sana chi sang tok ma se kanan ram chu an thlengta an khwa para an kalmek la in Bethlehem khotlen do tre pa ar puya kiri chuan naw avita hlau maya anaw vei chu atuar na hle le ngal anaw vei nat fang lai tak chuan naw thar tu chuan thlaphang su fopa inei do ne ti ina nema naw vei chu na hle ma se naw du tak lo piang tur chuan nu tuar chu achok thin ani rakili ero chu tiang ani ve hau lo mai achau tela naw a rin nu lok chuan athita maya naw nei lai thi te hi rai che anti athi ma lok chuan afamhinga chuan benonia asa chu kalung ngai na fapa ti na ani Zakopa ero chuan naw te minga chuan Benjamina asathunga chu dinglam chimlam fapa ti na ani Zakopa tan chuan anu tellova naute en kol chu alungai thlak ve le in arin oma naute Josepha la chu naupangte mai alani le nga Zakopa chuan anupui rakili ruang chu Bethlehem khokonga aphuma athlana chuan hriat ding na lung aphun ngal bok an khwa panakal mek anni awang in rakili an sun zo no chuan an kal zela atopa chuan an khwa Hebron chuan thlengta ani he khwa hi apa Isakale apu Abraham te hun lai atanga an omna ani khoropui tak nelo ma se an chung khotan chuan alu ani Benjamina chu nu thi san anuon huten hemia lova choilen tur ani apa le u te chuan thei top cho in an en kola ran rol an nga awang in bong hute in an choma alo dam ko chuak talo ani u te chuan beram an veng thina ani ero chu thilawa ruanga choilen ani awang in u te beram ven na po apa chuan akaltir ve phalwa do takin en kol thin ani naupangte ani lai chuan u Josepha chanchin thuthin thong tak mai chu u tin anon soi ta maya u korfual thisen kai nuang mai chu ron honin apa ne na chuan anon la Benjamina chu naupang fel tak ani awang in u chunga thil thleng tur chu a rethiam ve hle to alunga in u chu khongai hle ani ama ang bokin apa chuan u chu asun na sa hle maya kholaya vaibu jinga thu in chonghei na tamwak vak mai ani u Josepha omlo nu phei chuan apa chuan Benjamina chu angai thua zuala anun na atana lo tur muna kala phal reng lo u te chuan beram an venga mun hlatak taka an kal thin ani ero chu apa bola chot maya u te chuan thik de udon po ni se apa chuan apoiti lo ani chuti lai chuan kanan rama tram atla bu an thar lova leitur hek lo Zakopa chuan kholzin ho hnen atangin ai guptara ma bu leitur ti atheta hlau maya afapa te chu bu leitur in na kaltir ta Benjamina ero chu ala naw pandu awang le anupui mangai tak rakeli laka afanei chun ani to awang in u te kianga chuan akaltir ve phal lova to chual azuk tok hlau da ange ati ani Zakopa fa te chuan ai guptaram chu an zut thlen chuan harsana an tok na sa hle maya churama chuan man an du lo signa awanga an soi sakrep no asum dong hena an thal tak
an u nau Josepha chu faro do tu ni in bu le ba lama thu nei tu ber alo ni a Josepha chuan a u da chu alo la traffica an ni era chuan an reto hau lo a u du chu ram en thatu a apu a midik tak an ni zia le en thatu an ni lo zia fin fiat na turin an nau Benjamina hruaya kal le tur in alo ti a tu chu an ti lo tin nge thei nan an u nau zinga mi sime eona chu manin ta ena atan tir dai mai ani an bu le an ezo chuan zo ka pa chuan kal le to ula bu tlem tal kan ta zuk le ro u ti na fa te chu ai gup ta rama bok tir tum le ta a fa te ero chuan an nau pang ber Benjamina tel lo chuan kalan tum to lo hul huala tin kalpon ise an ho tling kher lowang Benjamina din mun chu poi mo hle maya bu le turalal mel mu phalna permit ani a an chung ko thile dam chu ko vain khat ani a u sime ona chan chuak thei tu chun ani bok apa zakopatan ero chuan ngai to turatam hle Benjamina chu mangai ema anu pui mangai tak arakili laka afane chun ani to atello chuan nun azuam lo ani konglaka to sol to kin athipal theya aigup talal chuan sal atan alo hreng thei bok eng poni se kal le chu ti mak mo ani thi tura an u nau pa nu chiang chu thil thei lo hul hual ani riu bana chuan apa hne na I hne na karon throi le lo chuan ka fa pa te hi that mayang che ti khopin apa chu akara zudala chuan achung chang thua hian keman abul katum zelang kema laka nge hian ama phutang che ani chu I hne na karon throi le lova ima a hian ka din tir le lo chuan amo chukum khwa in ka phurna nge alo ti ve box si pupil na kong dang o miau lo awang in Benjamina cha u te rulen ai gupta rama chuan kalve ta Josepha ma anding le ta Josephan anaw Benjamina mu chuan a in enkol tu hne na heng mi te hi ke na hruairo ran tal ula chu chut ka e pui don nia ati Josepha in lama hruai an ni awang chuan an lau thong hle maya an kalma zakha an bu leina an ip thewalo om le ta awang khadinge in an ringa lau chungin Josepha in enkol tu hne na chuan an han soya ani la chuan ho an he kin in pathian in pa pathian chuan ro hlu ada sak che u ni chu ati du chau mai si an u nau sime o da chu an hne na an ron throi chuaka lim takin anin mu khom le ta ani Josepha in an han lu chuan khwal thatlenin an lo thlenga an ke sil na tur tui an pek ba ka an ran te e tur cho an pe boka chu ai po amak zok chu lal ina chuan cho an ei dor ani chu Benjamina atil ve mek chuan engkim adang lam zo ta ar kalma sak kha chuan phur takin an kala lungnur chetin an ho an bu leina an ip thewa an mu le awang in lau thong takin an om bok ani tun tu ma ero chuan hu phur tak chungin an kala an be sei phak mi alo du sakna le choi moina an donga soifia ngai na po an thelo ani Josepha alo ho chuan a u nau chuan thil pek turang ken te chu an pe leisi in ji bayan buka Josepha chuan thret a chak em an chung ko chan chin te apa chan chin te chu azot vela an ni chuan za tak chungin an chang zela anaw Benjamina lam chu a hoya hei hi emni in tlum berin soi khati in azota anaw a han mule ta chu in sum zo rolo khopin anu ka ula manmo takatlan chuakin ama pindana avatap ta homa alung che zual are nu chuan a mai a phia alo chuak le chu ain sum thei to so e siam ro ati an bei se pha khau lo lal roi chon kila oin traber berdu to ka inin an lim hle ani Josepha chuan anaw Benjamina chu adu sak zola sa po a u te chanlet nga la ya tam a pe ani kumtam tak chung u naw kema om ho ngai to lo an ni u naw kimin an om ti hretu Josepha tan phei chuan ngai tuan akal thui du ngutang chu atuk zinga chuan an ramalama ho turin an kal le ta
thuyen kalma in lal in enkol tu chuan ron uma tang karono ru a anon pule tatlat mai ru gro in pu ngot mai chu an the them lo hle maya an zienga chu tiang thil lo la an ani chuan ti hluma midang zong song po boya ngam hial khopin an tang huai ani an ip an han en chuan an thil zon chu Benjamina ipa alo tlat mai chu zet zong an tan chuan ban puya chimani bera lungain an kor an pothlera khopui lama chuan an kir le ta ani thil zong zong a boy zo ta an thiam le thena zong som khomin Benjamina ta nan dila an naw thawang hau nan chuan hlo le ui reng an nei lo chu mai ani lova an naw chu an pa chuan ngai takte ina ngaya ani tel lo chuan an pa putar to tak zo dam zo don lova Benjamina atel ve lo ti a riat rol in lungai na thimai don ti an han soi chuan Josepha thin lung chu ati tui zo ta in chunga midang ve zong chu man mo takin atir chuaka a unau te ma a chun a tap chuak ta hom mai ani Josepha chuan a unau te ne na chuan Josepha khakani alom kapa aldam mo ati a unau te ham hai chuan chan ngai na reng an thelawa makti in an ka ho mai ani Josepha chu in puang fai ta veka an ram lama ho chho thuai thoi apa le an chung te zong chu ai gupta rama ron throi thavek turin a unau te chu acha a thu soi zo chuan anaw Benjamina chu apoma an tap do na an unau dang te po chu a fop theva ata khum zel boka chubizo a chuan thatakin an ti ho theita ani tun a chuan anin rem to boka anaw pan laya korthar ne awanga ama ho em tu a unau tu chu Josepha chuan korthar a pe theva anaw Benjamina phei tu tang ka sakil za thumle kor pangala a pe ani ai gupta rama thil siam thaber ber chi sa bengtung phur som bule changle ei tur dang kong laka an ei tur sa bengtung pui phur som le apa chon tur to lai lir a pe a kong laka in hial mi alo tura a hril nu in an ram lama ho tur in a hril ta ani kanan raman thlen chuan an chunga thil lo thleng zong ta chu an pa ne na chuan an soya churam lal chu fa pa Josepha kha alo ni reng mai ti an han soi chuan zokopa chu mit sula an tu soi chu oi lo ma se a chuan na tura Josephan a thon to lai lir le sa korte mu chuan a oi theita a heri real lovin an chungin ai guptar ma chuan an pem ta a naw pang van duai Benjamina chu chu ko indem na thlen tu le zom khom tu alo ni ta ani atop ta